Koson ko pu pen ne Bikram Hanse ta. Firing. To lasi kardom, lasi adap phrang abirta along lamthe pangcheng philonang. Lasi pi apot ma pulote pini lethot tame nanglitum aphan video nangvanpi nangkok alamthe abangke neli CC camera along theklonglok. Nanglitum aphan nangpudet pu ning oiri, BJP asong mate BJP amonit lam kaningje riho, riho pusi pu nangkokpo. Ingvoi lamlam, ingvoi vokvok pute komatlo pute BJP amonit. Neke alangtum keklem kechokche pusi kipudun. Ingvoi lamlam, ingvoi vokvok. Lake ingvoi lamlam, ingvoi vok hanserong pute lake BJP Bongo Sena amonit. Neli J I Kathar amonit kali, J I Kathar anje pine kasaput pu alam kali. Pirthe adang Sixth Schedule kapangthang komatlo pute J I Kathar helo. J I Kathar kemesen. BJP amonit ingvoi vokvok, ingvoi lamlam alam kaningje arju-ik tha nanglitum. La J I Kathar group atum aphan, pini neli nanglitum aphan nangpudet pule, nanglitum ning oiri. Nanglitum chinine ong, nanglitum lu-ong ongsi pini ke, ingtang phrok ongsi pini ke nanglitum aphan tharmui nangkipu, tharmui pu pula. Sapni sapthom le kepai ta thangta chokchedetlo pulote, tharmui bung thorthor ta didi ke di, lasi pini ke nanglitum aphan tharmui si nangpilo. Nangli lapen Kursing Timung, APHLC along kedo, kangvoi lutlut kangvoi lamlam ajoine si pini APHLC ke chitur phunlo. Non APHLC along chitur phun khangjanglo kadi. Chitur phun khangjanglo APHLC along. Lake komat lake heno ke. Number 1 Sersing Bey ade kelangno. Number 2 Kursing Timung ade kelangno. An adangpi an keduk atum ke-ong pachetang pet thi-un abang Doctor Tuliram Ronghang. Lake pini Khenokbe puke akehai Doctor Tuliram Ronghang helo, pini Khenokbe lo. Neli BJP kali sitame, neli ke bahera aparty amonit sitame, neli ke alangli. Lasi laso video tame langpon longlo. Alangli kipu dak ahir ingtangrak an. J I Kathar tangho Kursing Timung tho pipine alangli kipu. Laso apotsi ne lam ka-reply dun. Kita tame S Enghi channel along jongsi nanglolo pulote lam ke reply vekpo. S Enghi channel ke dojoi kali. Lasi riho ingvoi lamlam ingvoi vokvok aphan nanglitum theklonglo bo. Lake BJP along ta lasi ingvoi lutlut ingvoi lamlam pute lasi Tuliram le ningthia kati. Lake point number 2 alam chinine kenangsotlo. Lasi angdeng kaprek along damthulonang. Inut komatlo pute Rajen Timung. Aphrang BJP, sorry, aphrang ke APHLC alongsi keklemdun. Sitame tangka maha aphan amek kelang ajoine ma non ke CM aphi dunjui. Tangka arple non rui. Amethang anvan bang aphan pidet. Komatlo pulote lake riho. Riho mate matlo pute Rajen Timung. Lang-ik denot. Koson ko pu pen ne Bikram Hanse ta alangli nangchethandet. Kedamtang MLA election neli kethur ahut ke Doctor Numal Momin neliphan 1 lakh apoisa nangrapdun. Dei, nangpidun. Lasi lason thakthak tame nanglitum laso video tame theklong longlo. Akoi kipi ke komatlo pulote Sir Bikram Hanse ansi akoi kipi. Yes ta Rajen Timung helo riholo pusi pudam nangkokpo. Riho pulote nanglitum thekpon longlo, komatlo pute lake han along jokplok te han jonghing tidok me hudakpo, lake Rajen Timung si riholo. Lasi Rustom Kathar nangkelo abirta pangchengthu philonang. Tapat along kecha tame soduk sodak do. Ho mane kechumang pen, ho nane kepine pen pulote kopilo. Tuliram Ronghang ta abedunjui ma Meghalaya border achumang atum along. Arjap dam thipnon, nangli lam pangsamnon, nelitum ta backing nangdodunji pute pulo. S Enghi pen kachiningri alamthe lo. To tangte alanglitum suluk sodak lo, bhor man keche-ap avideo tame lang-ik denot. Firing lok lo yo. Non pura robol firing lo. Meghalaya pen pini. Chap lok lo. Lasi lasi don atum, nanglitum video tame thekpon longlo, langpon longlo, ining duk meme. Komantu ne arni ke ron thama kedoji ke dak helo. Tapat mate Meghalaya border mate Hamren ilitum a-Karbi Anglong along ke ron thama dui kaiketa me suluk sudak atimon hadak pis nangjapbom, phere memeng anglo dak. Lasi jasemet pet abang ilitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong aphansi akoi pipe te heno dak dei, akoi pi nangkok alamthe lahelo. Yo. Tangte angdeng kaprek along damthu lonang. Sarthe Tisso nangkelo abirta Singhi channel along thanpondet lonang. Kopilo ilitum Hemprek hang popo, komane ke tangka maha ajoine damjoi titi. Hemprek hangdet pule nening kesodun kali, Singhi channel pen ke hang ong me-onglo, chesong ong me-onglo, dam ong me-onglo. Puvoiphit ta Hemprek kehang amen pen tangka maha hangdet titi. Lamthe arju-ikdet tha alanglitum kachesongpon alamthe. Sitame, je netum si kehang halatum ke kali pu lason abang ke kechesorsar abang ke pini kethot sita kai asonthot sitame pini ta nelitum Delhi rongsopi along Hemprek apharman kachesong nangji aphan ke barik po pulo non. Dak nelitum bus humni non ke tame bang pharo isi bak do. Penang anam amul atum abang ke train abang ke dam dolo. Ha Delhi nangkehong atum ta ajahak dolo. Penang an bang pharo isi ra phokep ba bang pharo hini le ke an abang nelitum hadak armu si chetongji, Jantar Mantar alongsi penap nelitum dhorna do-ikpo. Hemprek apharman kachesongji aphan. Pen ke akehai MP Amarsing Tisso pen chenglok penang an arleng kethe kaprek kaprek hadak Delhi along, mane ilitum a-issue aputhak nangchedondun, organization ta nangchetongdun asonthot si pining ta non adui ta nangchetongdun pu ning kepang arjulonglo nangchetongdun. Lasi lahelo, ilitum ke Hemprek kehang abang ke hala constitution along ta ketok dokok apotsi hangve nangkoklo. Pen ke government abang ke lake a-policy deng. Lasi laso video tame nanglitum thekponlonglo, langponlonglo. Hemprek kehang. Delhi rongsopi amoka atum Hemprek kehang dopiklo. Hangdet pu ke netum pupilo, nanglitum lamprang ningje ta hinilo, ketia ta APHLC atum mate Congress atum mate komane komane asong atum hangdet pu ke pupe. Nang lam kaningje sapso voice com chat lo. Hangdamnon melo, a-Hemprek, koson a-Hemprek ma. Hemprek jongsi nanglonglo pulote ne pini arni YouTube akam ta klemklelo. Hemprek ajakong thennailo, sita tangka maha hang amrong nang pusi neli sapso ningrunvi. Lahelo alamthe ba. Si pini abirta abang ke la-an chotlo, lapen kecheng pen kejut nanglitum ta video tame nelitum nangvanpilonglo. Dan nanglitum ta langponlonglo. Lapen langmesen methang ilitum share-ik tha. Lapen kaike tame longli longpat aphan si ilitum cherai kom nangji. La-an lam than bisi ingtonkoklo. Dome thakbe nanglitum ta Singhi channel along kelang nangkor chingjo nang ta kurvangthu pajirlo. Kardom.